näitus räägib põhiliselt hirmust ja sellega hakkama saamisest. Et mõte tuli põhiliselt telgis viibimisest, et just kui lood endale kaitse, aga tegelikult ei ole see nagu mitte midagi. Noh, ta peab muidugi suurema vihma kinni ja aga suur tuul juba võib muutuda ohtlikuks. Ja mul hakkas viimasel ajal väga palju hirmusid kogunema ja siis ma mõtlesin, et kuidas ma sellest nagu, kuidas ma sellega toime tulen. Ja siis mul tuli seoses monumentaalgaleriiga tuli selline mõte, et teha hästi suur telk. Ja siis ja maalida sisemus ära, et see on siis nagu minu hirmu kaitse, et ma sain siis selle tõttu kuidagi edasi minna sellega. Või noh, sain nagu hakkama. Ma tahtsin leida täiesti juhuslike riidetükke, mis on olnud kasutuses. Need riided ei ole poest ostetud, vaid need on olnud kuskil juba kellegi teiste inimeste eludes kasutuses, aga nad on siis mingil hetkel loobunud sellest. Et, ja siis, et kuidas need riidetükid minuni jõudsid või need kangad ja miks ma nad valisin, et see kõik oli mulle endale väga huvitav protsess, et kui ma alguses mõtlesin, ma teen väga juhuslikult kõik, et iga kangas, mis ma saan, et lihtsalt tõmblen teisel otsa. Aga siis lõpuks ma ikkagi vaatsin, et ma ei saa nii lihtsalt, et seal hakkasid juba värvid ja mustrid mind mõjutama, et ma ei saanud nii teha. Ja siis ma sain aru, et tegelikult see on juba see minu korrastus, et millega ma nagu tegelen. Ja siis, kui nad kõik kokku said, siis ma pidin nad nagu omastama enda eluga või et ma kuidagi, noh, tegin nad enda omaks siis. Ja aga samas nad olid ka ikkagi teiste omad veel. Et see on nagu see jõud, mis siis, mida ma sain teistelt, ütleme nii. Ma loodan, et ta tuleb ja natuke istub siin ja kuulab. Kuna mul on ka heli, siis ja valgus, mis ei ole kogu aeg ühesugune, siis ma arvan, et ta võtab lihtsalt hetka aega, et ta mõtleks, et kuidas tal on. Või et kas ta tunneb ennast hästi, et kas ta on kuidagi kaitstud, et anda talle natukene julgust.